Al que se mueva, le acepto el culo y el atazo a la puta que lo parió. La menisca al suelo, se me enterraba en la boca y se escuchaban voces por los altoparlantes. De pronto tocaron la canción nacional. Esta es la canción nacional de Chile, no de Cuba, mierda, gritó, mientras me levantaba a patadas. El viento me dio en la cara y a los ojos. La bandera se iba elevando al frente. Pensé, solo es un trato, pero no era un buen momento para discutirlo. Canté la canción nacional y quise que no acabara nunca. Cuando terminó, nos esposaron sobre la cara nuestras propias chaquetas y nos hicieron correr entre dos filas de soldados. Mientras caía, se me desprendió la chaqueta y vi el último culatazo. La punta de la culata me rompió los dientes y penetró en mi boca. La vi mientras se venía y luego el resplandor del golpe. Mi amiga se la chupaba a un amigo y fue duro. Amargas feladas las del amanecer. Mi cariño malo. Le pusimos mi cariño malo. Y el tipo sí que se las traía. Una entera mierda, de la punta de los fotocos hasta la mierda de casco. Éramos cientos y cientos tirados en la bodega de la mierda de barco, con la mierda hasta el cuello, y les digo poco. No cabían ni 50. Y para cagar era un cuento. Decidimos que una esquina sería el UAC, y te tenías que abrir el paso a codazos para llegar allí. Y no faltaban los chistositos. Toda mi historia está cagada en realidad. 15 metros arriba salía la coltilla. Tendríamos 3x3 y recortaba el cielo. Una mierda de cielo cuadrado, por donde uno veía amanecer, anochecer, toda la mierda. Nos vigilaban desde allí, pero uno tendría que haber sido pájaro para arrancarse. Los mierdas lo entendían. Y a veces nos tiraban para abajo algunos cigarros. No la mierda de mi cariño mal. Él comenzaba su turno temprano y nos empezaba a gritar muy mierda. Y nos apuntaba con la metralleta y hacía pasar las balas. Un destripadero sin Dios,
y encima la mierda esa. Finalmente tenía un poco más corto de la misma manera. Se va a mamá es una traidora, papá. Vendió mi viejo, mi chino. No alcanzo a verlo. Es verdad que te morirás este verano, papá. Como un perro. ¿Ves allá el mar? Te había gustado venir con nosotros, ¿verdad que sí? El mar es muy bonito, pero mamá grita. El sol ya se ha puesto. Tengo mucho frío y mi ropa está empapada. Sabías que yo también dejé a mis hijos, como un país rojo. Y eran miles de tipos al amanecer, ¿me entiendes? Yo no escribo cosas bonitas, ¿me entiendes? Mamá llora y pide perdón. Ya pasó todo, mamá. Yo en cada letra cago sangre.